Uma-kain neen ne'ebé hela iha arredores Eskola EBF Bemori husu governu kria uluk kondisaun molok hasai sira. Família uma-kain neen ne'ebé durante ne'e hela iha arredores Eskola Bázika Filiál Duque de Caxias Bemori hetan notifikasaun husi Autoridade Munisípiu Dili atu hamamuk arredores eskola tanba konsidera okupa domíniu Estadu hodi hala'o atividade privadu ne'ebé prejudika organizasaun urbana. Nune'e sira husu governu kria uluk kondisaun molok hasai sira husi fatin referida, tanba fatin ne'e sira hela dezde okupasaun Indonézia, no sira selu taxa ba Estadu. Estatutu rai ne'e ami iha dokumentus provas, tanba ami selu taxa, tanba lei ne'e mós fó dalan. I lei ita-nia agora ne'e mós, kuandu komunidade hela, kuandu nia selu taxa, nia direitu ba rai, rai ida. Signifika katak ita la koopera ho polítiku no governu. Ita koopera. Maibé hasai ema ne'e hodi mu. Maibé, no entantu, informasaun mai ne'e dehan hasai de'it sein kompensasaun, i ida-ne'e mak ohin ami mai hamriik metin ne'e para atu halo impedimentu bazeia ba sira-nia. Iha ne'e, ema hela ne'e uma-kain rua ne'e 82. Iha uma-kain KK balun haat ne'e 99, mas 99 ema la'ós tuur-tuur mai de'it. Ema la'ós milísia, ema la'ós be. Ne'e, ema ne'e hela tanba situasaun polítika 99. Ne'e ema, nia uma ema sunu hotu, mas lei ne'e lei fó dalan. Atu loos ne'e mai hasai ema hodi nu. La'ós mai notifika de'it lixu ne'e. Tanba ne'e lei mensiona fali lei númeru 3/2004, ami la halo uma iha estrada ne'ebá, la halo, mana tama mai iha laran ne'e, ne'e kompeténsia Terras nian. I Terras rasik la iha koñesimentu. Rede ba Rai konsidera notifikasaun ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili fó la iha baze legál, nune'e husu atu fó kompensasaun. Eviksaun ka ou iha despeju administrativu ruma, ne'e kompeténsia Sekretáriu Estadu Terras e Propriedade, la'ós Ministériu Edukasaun. Notifikasaun ida-ne'e, ita-nia Autoridade Munisípiu Dili koko uza nia podér para depois bele fó presaun ba komunidade sira, i ha'u hatete katak, sé mak iha podér, iha koko halo abuzu podér. Tanba autoridade, hanesan ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, nia la iha baze legál ida atu halo notifikasaun i atu halo despeju ba komunidade sira. Hahú kedas husi 1982, i hela ne'e la'ós hela gratuitu, maske katuas ne'ebé mak hela hahú kedas husi 1982, nia hanesan mós seguransa ba eskola ida-ne'e, maibé nia hela iha rai ida-ne'e, hela iha uma ida-ne'e, hodi selu mós taxa ba Estadu Indonézia. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili hateten, governu liuhusi Ministériu Edukasaun sei la fó kompensasaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha arredores eskola, tanba la prevee orsamentu. Nune'e nia husu atu koopera ho governu hodi sai husi fatin ne'e. Enkontru ho ekipa relevante sira. I ita esplika ona ba sira katak ministériu la tau orsamentu ba indemnizasaun. Ho razaun katak sira hela tempu naruk, kleur, sira mós tempu ona para bele hamamuk fali fatin, atu fó espasu ba ministériu, liuliu ba Ministériu Edukasaun ho Ministériu Estatál, liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, ita hakarak hadi'a arredór eskola, aumenta sala de aula, halo sala refeitóriu ba merenda eskolár, halo koziña ba merenda eskolár, halo jardín eskola, halo kampu desportu, no atividade sira seluk. Maske seidauk iha konkordánsia entre família uma-kain neen ho parte governu, maibé ekipa jestaun merkadu hamutuk ho Edukasaun Munisípiu Dili hahú sobu ona sira-nia uma iha arredores eskola. Antes ne'e, Edukasaun Munisípiu Dili hasai ona komunidade ne'ebé hela iha eskola 10 de Dezembro Comoro, EBC Bidau Akadira Hun, EBC Sérgio Vieira de Mello Becora, no EBC Hera. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.